Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эпир паян хамӑр студие Чӑваш кинематографисчӗсен пӗрлӗхӗн ертӳҫине Олег Михайлович Цыпленкова йыхравлас терӗмӗр. Ырӑ кун пултӑр, Олег Михайлович. Ырӑ кун. Асам кинофестиваль пуҫланчӗ паян. Пӗтӗм чӑвашсен кинофестивалӗ. Тӑваттӑмӗш ҫул иртет ӗнтӗ вӑл. Е пиллӗкмӗш-и-ха? Тӑваттӑмӗш хут пиллӗкмӗш ҫул ӗнтӗ. Эпир ӑна малтан кашни ҫулах ирттереттӗмӗрччӗ. Юлашкинчен те вара икӗ ҫулта пӗрре ирттерес терӗмӗр. Мӗншӗн тесен ҫулталӑк хушшинче кинофестиваль ирттермелӗх ҫавӑн чухлӗ кино ӳкерсе ӗлкӗреймӗпӗр халӗ эпир. А вот икӗ ҫулта пӗрре шӑртталӑп лайӑх пулчӗ. Кӑҫалхи ӗнтӗ паян уҫӑлать. Каҫпа 18 сехетре эпир ӗнтӗ ӗлӗкхилле Ҫеҫпӗл кинотеатрта тетпӗр, халь ӗнтӗ Ҫамрӑксен театрӗ. Пурне те унта тӳлевсӗр кӗртеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ шансах тӑратпӑр, лӑк тулли зал пулмалла. Пурне те чӗнетпӗр унта эпир. Мӗнпур 18 фильм ӗҫ пулчӗ ӗнтӗ. Вӑл ӗнтӗ ҫук 18 документлӑ фильм, саккӑр илемлӗ фильм, 26 пулчӗ тата ӗнтӗ ҫиччӗ конкурса кӗмен фильмсем. Ҫав таранччен пуян программа. Мӗнле кӑтартса ӗлкӗретӗр ӗнтӗ вӗсене эрне хушшинче? Кӑтартма ҫӑмӑлтарах, ӳкерме йывӑртарах. Фестивальте те ун пекех ҫӑмӑл мар-ха ӗнтӗ. Тата вӑл кинофестиваль ирттересси вӑл кино кӑтартасси кӑна мар. Кинофестиваль ӗнтӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ меллӗ кино проблемисене сӳтсе явма меллӗ вырӑн, вӑхӑт. Апла пулсан сирӗн ҫав киносене кӑтартнӑ вӑхӑтра залсенче умӗн е хыҫҫӑн тӗрлӗ калаҫусем иртеҫҫӗ, тен, ӑсталӑх сехечӗсем те, паллах, режиссерсемпе курнӑҫса калаҫни. Паян ӗнтӗ ирхине 11 сехетре пресс-конференци пулать. Эпир унта хамӑрӑн республикӑри пӗтӗм журналистсене чӗнетпӗр. Радио, телевидени, хаҫат-журналсене те. Унта ӗнтӗ тӗрлӗ ыйтусем парасса кӗтетпӗр эпир. Мӗншӗн тесен кино аталантарас ыйту вӑл хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ халӑха пӑлхантарать, кӑсӑклантарать. Сӑмах май, ҫак куна ӗнтӗ пире хула администрацийӗ лайӑх парне те пачӗ. Мӗнле парне-ши? Вот кунта куратӑр пирӗн Таня Юнӑн киноафиша. Вот эпир икӗ ҫул каяллах ҫырса анӑччӗ Шупашкарта Таня Юн тата Максим Кошкинские халалласа урамсем ят пама май ҫук-ши тесе. Вот Таня Юн юбилейне те тата ҫак кинофестивале халь ӗнтӗ Шупашкарта вӗсем пӗр-пӗринпе юнашарах тата пӗр-пӗринпе пӗрлешеҫҫӗ. Максим Кошкинский тата Таня Юн урамӗ пур. Вӑл ӗнтӗ Хӗвеллӗ микрорайонта. Вӑл тӗлӗнмелле пысӑк парне. Эпир ӗнтӗ питӗ пысӑк тав тӑватпӑр хула пуҫлӑхӗсене уншӑн. Паллах, калама ҫук кӑмӑллӑ хыпар пӗлтертӗр халӗ пирӗн телекуравҫӑсене. Эсир ӗнтӗ ҫакӑн чухлӗ тӑватӑ хут ирттерсе ал-ура ҫавӑрса ятӑр пуль ӗнтӗ. Халь сирӗн пӗчӗк кӑна пулсассӑн та опыт пур, ҫӑмӑлланчӗ пуль фестивальсем ирттерме е кӑткӑслӑхӗсем ҫапах та пур-и? Ҫӑмӑлланмарӗ пуль. Вот пӗрремӗш кинофестиваль вӑхӑтӗнче пӗр эрне ҫывӑраймастӑмччӗ. Халь те ҫавӑн пекех ҫывӑраймастӑп. Ҫӗрле вӑранса кайрӑм та кӑна татса паман-ши, ӑна татса паман-ши, кӑна тен урӑхларах тумалла тесе питӗ ҫав ӗнтӗ. Йӗркеллӗ вӑл кирек мӗнле пысӑк ӗҫ тунӑ чухне те ҫапла. Унсӑр пуҫне чӑрмавсем ҫук-и? Кал-кал пыраҫҫӗ-и? Хамӑр тӗллӗн паллах эпир ҫак кинофестивале ирттереймеппӗр. Вӑл ӗнтӗ кинематографисен пӗрлешӳ пирки калатӑп. Ҫак ӗҫрен те пире, паллах, хамӑрӑн культура министерстви пулӑшса пырать. Тата ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗ виҫҫӗн те-мӗн, йӗркелекенсем виҫҫӗн. Вӑл пирӗн культура министерстви, вӑл чӑваш кино ӗнтӗ унпа патарах ӗҫлет. Тата ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗ тата кинематографистсен пӗрлешӗвӗ. Вот унсӑрӑн пуҫне ӗнтӗ уйрӑм ҫынсем те пулӑшаҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ малтан ҫак бюджетран укҫа-тенкӗ уйӑрманнине ӗнтӗ шута илсе интернетра тухрӑмӑр укҫа-тенкӗпе пулӑшаймастӑр-ши тесе. Сӑмах май каласан, хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗн ертӳҫин ҫумӗ пулнӑ Надя Мышкина. Вӑл халь Турцинче пурӑнать, вӑл укҫа-тенкӗ ярса панӑ. Сӑмахран, тата та кӑшкӑна ҫынсем пулчӗҫ. Но анчах та ӗнтӗ нумайтарах укҫи-тенкине эпир хамӑр кинематографистсем пуҫтаратпӑр, хамӑр хушӑмӑрта. Пӗчӗккӗн те ҫавӑн пек пулӑшакансем, ӑнланакансем сирӗн ӗҫе ҫыпҫӑнса пыраҫҫӗ. Ҫапла темелле, но анчах та типахин те кинематографистсем кино ӳкереҫҫӗ. Вӗт хӑй вӑхӑтӗнче эпир пӗрремӗш, калӑпӑр, кинофестиваль ирттернӗ вӑхӑтра тата ӗнтӗ кинематографистсен пӗрлешӗвне йӗркеленӗ чухне пирӗн ыйту тӑратчӗ. хамӑрӑн чӑваш кинона чӗртес тата аталантарас. Аталантарас ыйту кӑна мар, чӗртес ыйту тӑратчӗ. Эпир ӗнтӗ ҫак чӑвашла киносем ӳкерме те пӑрахнӑччӗ вӑл вӑхӑтра. Тата уйрӑм ҫынсем кӑна ӳкеретчӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ эпир хамӑр республика Пуҫлӑхӗ патне тухрӑмӑр ҫырупа. Пирӗн шутпа ӗнтӗ мӗскер-мӗскер тумалла тесе ҫырса тӑмӑр. Ҫак хамӑрӑн кинона ӗнтӗ малалла тесе. Нумайӑшне турӑмӑр вӗсем пулӑшнипе, нумайӑшне турӑмӑр. Укҫа-тенкӗ аппаратура илесси пирки Чӑваш патшалӑх кино студине чӑваш кинона уҫрӗҫ. Студисем уҫма укҫа-тенкӗ пӗр. Анчах та, паллах, ку ҫителӗксӗр-ха. Ман шутпа, ҫак республикӑра кино аталантарас тесен ӑна валли никӗс кирлӗ. Вӑл саккун кирлӗ, ятарлӑ саккун. Мӗншӗн тесен хальхи вӑхӑтра пире пуҫлӑхсем пулӑшаҫ, анчах та вӗсен проблемӑсем нумай. Пӗтӗмпех калӑпӑр ӗнтӗ, ӑна-кӑна вӗсем ӗҫлеймеҫҫӗ унпа кӑна. Саккун пулсан, калӑпӑр, Тутарстанра саккун пур. Апла саккунӗ хӑй ӗҫлӗ тата ӗҫлеттерӗ тесшӗн ӗнтӗ эсир. Уйрӑм ҫынран килмест. Хальхи вӑхӑтра пирӗн ӗнтӗ питӗ нумай пулӑшать Михаил Васильевич Игнатьев, пире пулӑшать Константин Геннадьевич Яковлев. Ӑнланни паха. Но вӗсем ҫӗр ҫул пурӑнаймасть. Калаҫҫӗ, кӑҫан та пулсан эпир кинона нихҫан та пӗтересшӗн мар, кино ӗҫне. Эпир те вилетпӗр, ҫаплах пирӗн хыҫҫӑн калӑпӑр урӑх пуҫлӑхсем килеҫҫӗ. Вӗсем мӗнле пӑхӗҫ-ха кино ҫине, кам пӗлет? Яковлев пекех пире пулӑшса пырӗ-ха вӑл. Те, а вот саккун пулсан, калӑпӑр, тата унсӑр пуҫне ятарлӑ патшалӑх программи пулсан, вара эс унта сана килӗшет-и вӑл, килӗшмес-и, саккуна вара пурнӑҫлас пулать. Ҫавӑнпа та эпир ҫак кинофестиваль вӑхӑтӗнче те ҫавра сӗтелӗсенче ҫак ыйтӑва та халӑхпа пӗрле сӳтсе явса ҫав ӗнтӗ республикӑра наци кинематографине пулӑшас ӗҫре мӗн тумалли пирки ятарлӑ саккун йышӑнас пирки ҫӗклесшӗн ыйтӑва. Эп астӑвасса пирӗн Шупашкарта ҫулсерен иртекен Раҫҫей шайӗнчи кинофестиваль хӑйӗн программине Асам фестивалӗн программине те кӗртсе ярасшӑнччӗ. Анчах та эсир ҫакӑнпа килӗшме тӑхтарӑр курӑнать. Мӗншӗн-ши? Тен, укҫа-тенкӗ ытларах килетчӗ. Унта малтан калаҫу ҫам пек пулчӗ. Чӑнах та пире пулӑшас тесен те ӑна сӗнрӗҫ. Атьӑр-ха ҫак ӗнтӗ Шупашкарти кинофестиваль валли ирттернӗ укҫа-тенкӗпе пӗрлех ҫав кунсенче Асам кинофестивале ирттеретпӗр тесе. Эпир килӗшрӗмӗр унпа, а мӗншӗн тӗрӗс мар тесен те. Анчах патне ҫитсен тема пулан те пире те тӗрӗс мар эпир лантӑмӑр Пӗрле мар, кинофестиваль, Шупашкарти кинофестиваль ӑшне кӗрсе ӗнтӗ. Унта ахаль те икӗ кинофестиваль. Тата ӗнтӗ ҫавӑнтах пӗр уйрӑмӗ пайӗ пек тӑвас тесе ӗнтӗ ҫавӑн пек калаҫу пулчӗ те ӑна эпир ҫак ӗнтӗ Шупашкарти кинофестиваль Шупашкарти кинофестиваль ирттерекен матросовсем, матросовпа ыттисемпе калаҫрӑмӑр та пурте каларӗҫ. Виҫӗ кун пычӗ-ха пирӗн кинофестиваль, тӑватӑ кунне. Тӑватӑ кун хушшинче эпир виҫӗ фестиваль унта кӗртеймӗпӗр терӗҫ. Вара эпир ӗнтӗ шел пулин те пирӗн уйрӑмах ирттерес терӗмӗр. Пӗрле шел пулин мӗншӗн? Пӗринчен лайӑх вӑл Асам кинофестивальшӗн. Мӗншӗн тесен Асам кинофестивалӗн хӑйӗн вырӑнӗ пур. Вӑл ӗнтӗ чӑвашла кинона аталантарас тенӗ. Иртнӗ фестивальте каларӑмӑр пӗри, ҫак Асам фестиваль вӑл килти ҫӑкӑр шӑршлӑ фестиваль терӗ. Ҫак кинофестивальтен килти ҫӑкӑр шӑрши парса тӑрать терӗ. Ҫавӑнпа та унта пӑтраштарманни пӗрле тен лайӑх та пулчӗ пуль вӑл. Но ҫав вӑхӑтра укҫа-тенкӗпе паллах халь пире йывӑртарах. Пӗтӗм чӑвашсен фестивалӗ терӗмӗр, Асам кинофестиваль пирки. Унта республика тулашӗнчи ют халӑх ҫыннисен хутшӑнма ирӗк пур пуль ӗнтӗ? Паллах, паллах. Эпир ӗнтӗ пӗтӗм тӗнчери чӑвашсен тесе каланӑ, ӑна ӗнтӗ тӗллевӗ ҫакӑн пек. Кӑҫта пирӗн чӑвашсем пур, кӑҫта кино кӑтартаҫҫӗ, ӳкереҫҫӗ вӗсем, вӗсене пурне те кӑтартмалла. Сӑмахран, кӑҫалхи программӑра унашкал фильмсем пур-и? Пушкӑртран пирӗн пӗр чӑваш хӗрачи, вӑл ӳкернӗ фильм, ҫав фильма кӑтартатпӑр эпир. Тата унсӑр пуҫне урӑх ҫӗршывсенчен те калӑпӑр унта ятарлӑ тӗрӗк кино пур. Вот унта ӗнтӗ пушкӑртсен, тутарсен, турккӑ халӑхӗсен, ытти тӗрӗк халӑхӗсен киносене курма пулать. Уйрӑмах вот пушкӑртсен пӗрремӗш республика Эп пурне те ҫавна курма чӗнетӗп ҫынсене. Тӗлӗнмелле лайӑх, аван ӳкернӗ унта пуш ҫав кинора пулса иртекен ӗҫсем, вӗсем ӗнтӗ пирӗн республикӑра та пулса иртнӗ ҫав вӑтӑрмӗш ҫулсенче. Эсир каларӑр, Конкурса хутшӑннӑ фильмсем тата конкурса кӗмен фильмсем тесе мӗне кура ӑмӑртӑва йышӑнаҫҫӗ фильмсене, мӗне кура конкурса кӗртмесӗр кӑтартаҫҫӗ. Конкурса кӗртмесӗр мӗншӗн тесен те вӗсем чӑваш историпе, культурипе ҫыхӑнман вӑл фильмсем. Тата вӗсене ӗнтӗ пирӗн республикӑран ҫуралса ӳснӗ е пурӑнакан е ҫынсем ӳкермен. А пирӗн ӗнтӗ вӑл кинофестиваль чӑн малтанах чӑваш. Истори, культура, хуть темле чӗлхепе те вырӑсла-и, чӑвашла-и, анчах та чӑн малтанах хамӑрӑн халӑх пирки, республика пирки, культура пирки ҫавӑн ҫинчен ӳкернӗ фильмсем валли ятарлӑ. Сӑмах май каласан, пуҫламӑшӗнче чӑвашла ӳкерекенсем нумайланччӑр тесе чӑваш киновне ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратас тесе эсир йӗркеленӗ ҫак фестивале мӗнпе хавхалантарса ӳкерттерме пуҫларӑр эппин режиссерсене, мӗнле вӑратрӑр вӗсен туйӑмне? Вӗсем вӗт-ха ҫулсерен йышланса пычӗҫ. Кашни ҫулах ӗнтӗ вуншарӑн ун пек пулмасть паллах вӑл. Ҫын пиҫсе ҫитмелле, ӗҫлемелле. Тата кино та вӑл пӗр кунта е калӑпӑр пӗр эрне хушшинче ҫуралакан ӗҫ мар вӑл. Ӑна ҫулталӑк, икӗ ҫул, виҫӗ ҫул ӳкереҫҫӗ. Ҫалах ҫавӑнпа та калӑпӑр ҫак илемлӗ фильмсене пулӑшас тесен, вот сӑмахран, хамӑр Россия Федерацинчех Калининград облаҫӗнче ырӑ тӗслӗх пур. Унта енчен те кам та пулсан хӑйӗн укҫи-тенкипе кино ӳкерме пуҫлать, калӑпӑр, пирӗн пурте тенӗ пекех ӗнтӗ нумайӑшӗсем хӑйсен укҫи-тенкипе кино ӳкереҫҫӗ. Вара ӳкерме пуҫласан вӑл вӗсен правительствине кӑтартать. Енчен те ҫак кино тематики как тейӗпӗр ӗнтӗ ҫаплах-ха, мӗншӗн каласа парать, кирлӗ пулсан вара ӗнтӗ ҫурри ытла Калининград облаҫӗ укҫа пама пултарать. Вот ҫав тӗслӗхсене ӗнтӗ пӗтӗмпех шута илсен шӑп талапа эпир хамӑр республикӑра саккун йышӑнтарасшӑн. Пӗрремӗш ҫул ӗнтӗ саккун, кайран вара ҫав саккун ҫине тайӑнса ятарлӑ патшалӑх программи. Вот ҫав патшалӑх программинче вӑл вара пӗтӗм кино пирки унта кадр ыйтӑвӗсем те, мультипликаци те унта пурне те пӗрле комплекспа ӗнтӗ кӗртме тӑрӑшмалла пӗтӗмпех. Вӑл вара ӗнтӗ малашне патшалӑх шайӗнче тытса пыракан ӗҫ пулмалла пирӗн. Паян пурте пӗлетпӗр, грантсӑр малалла ҫирӗппӗн хӑюллӑн утӑм ярса пусма питӗ хӗн. Ҫав ӗҫ мӗнле пырать сирӗн? Вӑл ӗҫпе ӗнтӗ пирӗн ҫак чӑваш автономи 100 ҫул тултарнине халалласа ӗнтӗ пире 17 миллиона яхӑн, ну пире тесе калӑп, кинематографистсене республикӑна укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ӑна ӗнтӗ виҫӗ ҫула Вот ҫав укҫа-тенкӗпе ӗнтӗ вӑл хӑйӗн ятарлӑ саккун пур. Ҫав саккун ҫине тайӑнса ӗҫлемелле, унта саккуна пӑсма юрамасть. Эпир юлашки икӗ ҫулта питӗ илемлӗ, лайӑх тӗнче шайӗнчи киносем ӳкертӗмӗр. Вот 2018 ҫулта ӗнтӗ тухрӗҫ пирӗн, сӑмах май каласан, вӗсем пурте чӑваш историпе, культурипе, йӑла-йӗркипе е калӑпӑр ӗнтӗ Чӑваш Республикинче тарӑн йӗр хӑварнӑ ҫынсене халалланӑ ӗҫсем пулчӗҫ. Ӑна программине те ҫам пек ятарласа панӑ. Ятарласа панӑ. Ҫак ӗнтӗ панӑ укҫапа эпир е калӑпӑр паллӑ ҫынсем ҫинчен, е калӑпӑр хамӑр ӗнтӗ 100 ҫул автономине халалланӑ тӗрлӗ пулӑмсене ҫутатса паракан ӗҫсем ӳкермелле пирӗн. Вот ҫавӑн пек грантсем малашне те пулсан, 100 ҫул иртсе каять вӑл пирӗн. Эпир кӑҫал та сакӑр фильм ӳкеретпӗр, тепӗр ҫулта пулать. Вот малашне ӗнтӗ ятарлӑ эпир шутлатпӑр, пирӗн патшалӑхран ятарлӑ грант уйӑрса памалла, чӑвашла кино валли уйрӑм тата ӗнтӗ уйрӑм программа йышӑнмалла. Каялла чакмасассӑн, шанчӑкне ҫухатмасассӑн, ҫав хӗлхемпе пурӑнсассӑн утӑм хыҫҫӑн утӑм пӗчӗккӗн аталанӑпӑр-ха ҫапла вӗт. Сире паянхи калаҫӑва хутшӑннӑшӑн тав тӑватӑп, ӑнӑҫу сунатӑп. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен.